Pano pakafika ukaona komwe kuli ndege kuchitika ndi chani? From Lilongwe to Mzuzu this morning. Although I stand before you with a heart too heavy for words, and though I know that you are all filled with more anxiety than words can soothe, I humbly beg your pardon and ask you to allow me to tell you what we know so far. At 7:05 a.m. this morning, a Malawi Defense Force aircraft number MAFTO3 left Mzuzu Airfield and landed at Kamuzu International Airport at 7:48 a.m. to carry the Honorable Vice President to Mzuzu to attend the funeral of former Attorney General and Minister of Justice, late Honorable Ralph Kasambara. Then at 9:17 a.m., the aircraft departed Kamuzu International Airport with the Vice President and 9 other individuals on board, including Mr. Lucas Kapeni, Mr. Chisomo Chimaneni, Ms. Gloria Mtukule, Ms. Chanil Zimbiri, Mr. Dan Kanyemba, Mr. Abdul Lapken, as well as Colonel Sambalopa, Major Selemani, and Major Aidin, who were the MDF officers operating the aircraft. However, upon arrival in Mzuzu, the pilot was unable to land the plane due to poor visibility occasioned by bad weather. And aviation authorities advised the aircraft to return to Lilongwe. But the authorities soon lost contact with the aircraft. The MDF commander contacted me immediately, and I ordered him to effect a search and rescue operation and to give me a report within 4 hours. That report was given to me at 3 p.m., and by that time, it had been established using signals from telecommunication towers in the area that the plane was located somewhere within a 10-kilometer radius of Raiply, which has since become the area of focus for the MDF search and rescue operation. I know that some media outlets have reported that the search and rescue operations has been suspended, but this is false. MDF soldiers are still on the ground carrying out the search, and I have given strict orders that the operation should continue until the plane is found. I have also directed the MDF officials who are overseeing the operation to give you, everyone, regular updates on how the operation is going so that you can all be informed about the progress of establishing what happened to our loved ones, our colleagues, and our fellow compatriots who were on board that flight. I know that this is a heartbreaking situation. I know that we are all frightened and concerned. I too am concerned. But I want to assure you that I am sparing no available resource to find that plane. And I am holding on to every fiber of hope that we will find survivors. We have already contacted our neighboring countries. as well as development partners, including the U.S. government, the British government, the Norwegian government, and the Israeli government, who have all offered support in different forms, including the use of specialized technologies that will enhance our capacity to find the plane sooner. And I am most grateful for this support. Until I address you again, I ask you to use the MDF updates as an official source of information so that you are not misled by hearsay. And more than anything, I ask you to pray for those who are on board and for their families. But come what may, I assure you that God is with us and will see us through this dark tunnel, especially if we stick together and help each other. Thank you all for listening, and God bless you. Amalawi anzanga, pompano panangomaliza msonkhano wa dzidzidzi umene nayitanitsa wa nduna zonse kuti ndiwafotokozere iwowa ngakhalenso akuluakulu a boma zimene zachitika m'dziko mwathu kulingana ndi ndege imene yasowa koma itatenga a Vice President wolemekezeka Bambo Saulos Klaus Chilima kuchokera ku Lilongwe kupita ku Mzuzu mawa lero. Ngakhale kuti ndayima maso panu, mtima wanga uli wosweka, kusowa mawu oti ndikhoza kulankhula, ndikudziwanso kuti inu nonse muli wodzazidwa ndi nkhawa chifukwa ndilibe mawu amene ndikhoza kuchotsa nkhawa imeneyo, ndikupemphani modzichepetsa kuti mundikhululukire, mundilole ndikuwuzeni zimene ndikudziwa pali pano. Mmawa wa lero nthawi ya 5 minutes 7 koloko itangokwana, a Malawi Defense Force anatumiza ndege yawo nambala MAF TO3 kuchokera ku Mzuzu ndipo inatera pa bwalo la ndege la Kamuzu nthawi ya 7:48 mmawa omwe uno. Anabwera kuti adzatenge a Vice President kupita nawo ku Mzuzu kuti akakhalepo pamaliro amene anali Attorney General komanso nduna ya chilungamo, malemu wolemekezeka a Ralph Kasambara. Ndiye imene imakwana 17 minutes 9 koloko itakwana, ndegeyo inanyamuka Kamuzu International Airport itanyamula Vice President komanso anthu ena 9 amene anali pa ndegeyo. Mwa iwo ndi a Lucas Kapeni, a Chisomo Chimaneni, Mai Gloria Mtukule, Mai Shanil Dzimbiri, Bambo Dan Kanyemba, Bambo Abdul Lapken, komanso Colonel Sambalopa, Major Selemani and Major Aidin, amene ndi akuluakulu a MDF amene amayendetsa ndegeyi. Koma amene amafika ku Mzuzu, woyendetsa ndegeyo sadathe kuti atere chifukwa chakuti simaoneka bwino kamba kanyengo mmene inalili ku Mzuzuko, ndipo anawawuza amene amayang'anira zotera ndi kuuluka kwa ndege kuti abwerere ku Lilongwe. Komabe anthu aja analeka kulumikizananso nthawi itangopita. Ndiye a commander wa MDF anadzandiuza zimene zachitika, ndipo anandiuza kuti Ndipo nawuza kuti yambamponi kufunafuna ndi kuti tikhoza kupulumutsa anthu monga mmachitira inu. Ndiye mundipatse ripoti la nkhani imeneyi pakutha maola 4. Ripoti limenelo anabwera kudzandipatsa nthawi ya 3 koloko, ndipo mmene imakwana nthawi imeneyi nkuti zitadziwika kuti kolingana ndi zina ndi zina zimene amaona, zizindikiro zokhudzana ndi ma tower, anaona kuti ndegeyo ikuoneka ngati ili mkatikati mwa mtunda wokwana 10 kilometers yozungulira Raiply. Ndipo panopa tere nkhani yofunafuna ndege imeneyo ikuchitika pa mtunda umeneyo. Nudziwa kuti ena alembapo kuti zofunafuna ndi kuti tipeze ndi kupulumutsa anthu za ndegeyi zalekeka, koma chimenechi sichoona. Choona chake nchakuti asilikali ba MDF ali komweko ndipo akufunafunabe. Ine ndawuzitsa kotheratu kuti ntchito imeneyi ayipitirize mpaka titayipeza ndegeyo. Ndawawuzanso asilikali athu amene ali kuyang'anira pologalamu yofunafunayi kuti apereke kwa Amalawi onse pa nthawi yake mmene zinthu zikukhalira, kuti Amalawi azidziwa kuti zimene zachitika nza mtundu wanji, chifukwa okondedwa wathu komanso azathu tigwira nawo ntchito ndi azathu a mdziko muno amene ali pa ndege imeneyi, anthu afunika adziwe chawachitikira nchiyani. Nudziwa kuti izi nzoswetsa mtima ndiponso nkhawa ilipo. Tonse tachita mantha, tonse takhudzidwa, inenso zandikhudza kwambiri. Koma ndifuna ndikutsimikizireni kuti tiyesetsa ndi chilichonse tili nacho ndege imeneyi tiyipeze. Ndipo ine ndagwiritsitsa chiyembekezo chakuti tipeza amene apulumuka. Ifeyo tawawuza mayiko azathu amene atizungulira, komanso tawadziwitsa azathu amene timalumikizana nawo pa ntchito yachitukuko kwathu kuno, mwa iwo ngati boma la America, boma la azungu ku England, komanso ku Norway, ngakhalenso ku Israel. Wonsewo anena kuti apereka thandizo lililonse limene lingafunikire, kuwonjezerapo makina amasiku ano amene akhoza kutithandiza kuti tipeze ndege imeneyi mwamsanga. Ndifuna ndithokoze chifukwa cha support yawo anthu onsewa. Mpaka ntakulankhulaninso, ndifuna a MDF, asilikali bathu, azipereka mauthenga kawirikawiri kuti aliyense asangomva za m'maluwa koma adziwe zimene akuchita pa nthawi yake. Ndikupemphani, tiye tipemphere ndipo tipemphererenso iwo amene anali pa ndege imeneyi, ngakhalenso mabanja wawo. Koma chingachitike cha mtundu wanji, ndifuna ndikutsimikizireni kuti Mulungu ali nafe ndipo Mulungu atidutsitsa mu nthawi ya mdima yotere, makamaka pamene tikhala limodzi tonse mogwirizana nkuthandizana. Zikomo chifukwa chakutchereza kuthenga umenewu. Ambuye Mulungu akhale nanu. Ine ndi mmodzi amene ndimagwira ntchito ku airport. Ndikudikira ripoti limene a MDF akufuna kutulusa pa investigate imene akuchita. Komanso ndifotokoze kuti sindikuzitchula zina, koma ine ndi mmodzi amene ndimajambula video imene ndege ija ikunyamuka, chifukwa ndinali nditaziwizidwa kale kuti ndege ija ikamanyamuka pano siyibwereranso, anthu achaso sabwerera. Ndikupira kuti chilungamo chenicheni chitha kutulukira poyera ngati aboma sangatuluse chilungamo kwa Malawi. Ndege ija pamene imanyamuka kufika ku airport, ndiye tinawuzidwa kuti ndege ija ikabwera, anthu amene amayenera kuipanga check sananyamuke, tiawuze kuti asapite, asapange chilichonse, chachitika kale. Ena mwa ife tinayamba kudabwa, komanso mzanga ndi amene anandimasula kuti pachitika china chake, chinthu chachikulu. Ndiye anduna anabwera. Atangonyamuka andunawa, ndege ija inatera, inabwera ndi kuthera pamalo paja. Ndiyeti aja amene amapanga check ndege ija anali kuti mwina chilichonse awuzidwa kale. Ndiye chimene chikudikira pano, ndikudikira investigate ya MDF kuti kodi atulutsa umboni wotani pa ngozi imeneyi. Ndi pamene tiuze nzika za dziko lino, inenso ngati nzika kuuza Malawi kuti izi zinayenda motere, zinayenda motere, zinayenda motere. Zikomo kwambiri.